Kell on 8.37 minutit, tere hommikust. Aeg on rääkida nädala topisega ja väga pikka sisse jootas juhatus seekord tegema ei hakkagi, sest et on rõõm tervitada meie raadio eetris telesaate peremees otsid perenaist, no ühte kõige värvikamat tegelast, proua Luulet. Tere hommikust, proua Luule! Või Preili, vabandust, või kumb te siis olete, proua või Preili Luule? Mina olen Preili, mina olen elu aeg olnud printsess ja mina olen Preili, mina ei ole lastud ühelgi meel endale kätt külge panna, Marti tahtsin, aga Mart ei tahtnud mind. Proua Luule, ja tõepoolest siis selles saates peremees Mart, no pani teile canceli, ütleme otsa eesti keeles välja, mis siis juhtus ja rääkige meile ikkagi natuke selle Mardi juures olemise värgist lähemalt, tahtsite ju siis tema juurde koduhaldjaks minna? No absoluutselt, Mardil on vaja sellist minusugust naist, tal on seal, saad aru, ta elab metsas, ja. No, seal on jube, kõik on sipelgad, sipelgakarud. Ja igasugused muud loomad ronivad ringi, tal on vaja haldjad, kes käib ja õitseb tema aias, mis on täis ainult lambaid ja seda kakat, mida lambad välja ajavad ja need muud ollused. Tal on vaja sinna kaunisust. Ilusust, kaunisus, Luule, te olete muidu linnanaine, eks ju? Aga muidugi, ma olen elu aeg olnud Tallinna linna inimene, olen töötanud Klementi nimelises vabrikus õmblejana, seda elu aeg ma oskan õmmelda, ma oleks teinud Martile toreda peo kuue. Aga nüüd jääb see ära? Muidugi jääb ära, sest ta on üks mehakas mõts. Mis siis juhtus, miks Mart teile ei ütles? Ei tea, nii kui kaamera kinni pani, siis oli küll, et lähme sinna ja tänna ja lähme üles tuppa, aga kui mina ütlesin, Mart, mida sina minult õige ootad? Tema tahab ainult endale orja ja partner, seksuaalpartnerit. Mina ütlesin, Mart, mina olen romantiline inimene. Vaata minu ookeani värvi silmadesse, ütle Mart, et sa armastad mind, hoiame käest kinni, suudleme 11 laubale, sööme koos meekooki. See on see elu, mida me tegelikult inimesed peaksid elama samamoodi, nagu Mart ei ela. Proua Luule, ja elan teie sündmustele väga kaasa. Vitsmedus praegu jookseb. No oi. Tahtsin tegelikult seda öelda, proua Luule, et ega mees ikkagi peaks ennem naise kosima, siis võigab hakata mõtlema siis nii-öelda tite teost. No täpselt nii, no. Kuhu on kadunud see rüütelikus? Ma mõtlesin, et Mart on vanakooli mees, et tuleb ikkagi oma valge lamba seljas ratsutades toob mulle tammevõõrikust kübara pähe. Midagi! Ei midagi! Vikkas vikati nurka, tõmbas käed rasvast, vastu linasid pükse puhtaks ja ütles, noh, tšikk, lähme üles tub. Mis tšikk? Mis üles tub? Mida see tähendab? Mida? Jah. Et mida see tšikk üldse tähendab? Mõtlesin, Mart, lõpeta siukene vulgaarsus, lõpeta siukene plema. No ma võin... Vaata ja kosi mind. Ja proua Luule, ma võin öelda, et tšikk öeldakse selliste nii-öelda, noh, lõdva püksikummiga naiste kohta no, tegelikult. No võtta, palun väga, minu, ma olen Klementi õmblus. No teie püksikumm on alati õige trimmis. Mul on vöö peal. Aha. Antilavst, tellisin ilusa vöö pandlaga ja viie auguga, saate aru? Mul ennem oli kuuendas, nüüd on, või ennem oli kolmandas, nüüd on kuuendas, olen mallaga võtnud saate jaoks, tegin trenni. Proua Luule, mis selle naise nimi oli, kelle ta teie asemel võttis? Ta ei võtnud, ta ei näinud kede. Siis eile saadet. Ma hakkasin nutma poole saate pealt. Me läksime tüdrukutega minu juurde ja muutsime Mardi konnaks. Muutsite Mardi konnaks? Mis moodi see juhtuda sai? No vot, see, et meie oli, ta oli meie jaoks prints, aga nüüd me muutsime ta tagasi konnaks, minul on võimed. Panime tauaardi istuma, andsime talle pitsi konjakit, ütlesin, säh, Mart, kannata nüüd 5 päeva minu juures samamoodi, ma hakkan sind ka togima. Ja üles korrusele vedama. Kuidas? Hakkate teda siis üles korrusele vedama? Ei hakka, ma maksan kätte. Ma ei lihtsalt togin jalaga ja ei tee tast välja. Kuidas täpselt? Aseta lõpuks õhust tühjaks, ütlen, Mart, see on sinu Mardi palk. Proua Luule, vabandust, Preili Luule, olge hää ja rääkige nüüd ära siis, kuidas see täpselt see nõidumine aset täidis, kuidas te Mardist konna tegite?
No eks ta natuke sümboolne on, et selles mõttes mul oli lihtsalt juba ammust ajast üks täispuutud konn, aga kuna mul on võimed, siis salve juurega meelitasin Mardi hinge sinna konna sisse, puhusin ta täis ja nii ongi konn. Mart, või tähendab see Mart on konna, konn on Mardi sees, või tähendab Mart on konna sees. Ühesõnaga, konn. Saate aru, konn on Mart. Mart on konn. Sain aru. No võt. Kas te olete teistest inimestest ka sümboolselt loomi teinud? No muidugi, ma räägin. Ega meestest polegi vaja midagi teha, sest mehed on sead. Ja ütleme niimoodi, et kui ikka keegi mulle, ma natukene ikka maagiat võlun kodus õhtuti, et kui keegi mulle ikka käib ja varba peale nii-öelda astub, siis ma ikka võlun õhtuti kodus. Proua Luule, ta on sõkene julm naine tegelikult. Ei ole, luon julm. Näete, mis ta minuga teinud on? 26 aastat Clementi nimelises õmblusvabrikus. Mul on kõik näpud läbi õmmeldud, 100 korda õnnetus. Ja elu on julm. Kas ma toin ühe praktilise küsimuse küsida ka? Mis see tähendab mul on, praktiline küsimus? No praktiline küsimus on see, et mul on püksid liiga pikad, kuidas ma need sääred nagu lühemaks saan? No teed palistad ära ja ongi korras, tule too siia ma teen ära. Oi kui hea, nüüd mul läks küll hästi. No aga aitäh, et saite aega ikkagi võtta toru ja valgustada siis selle hirmsa saate tagamaid. See on tõesti õudne, lõpetuseks pole vaja võtta kaamera ette. Jaa. Lõpetuseks proua Luule, ma soovitan teile minna ikkagi toru peale. Seal on asjalikud mehed, kes tunnevad kraami ja oskavad ise süüa teha. Autoturule mõtlete? No ikka autoturule. Autoturule ma käin, mulle meeldib vaadata neid mehi. Ja bensiini aisu nuusutada. No olgu. Aitäh teile ka. Jah, mõnusat ära olemist siis. Head aega.